Mulai banyak suara langkah kaki ya. Mulai banyak suara langkah kaki ya temen ya. Oke guys, orang ini lagi nge-review dan terus mendengar suara berikut guys. Tuh, suara itu sepertinya itu berasal dari mana guys? Gue aja nggak tahu guys. Mungkin aja dari sana mungkin katanya guys. Dia pun nggak tahu asal suara itu dari mana. Ia masih mencarinya guys. Dia pun akhirnya mengezoom bahwa suara itu berasal dari sana guys. Mungkin. Komen dong ya, ada sosok apa aja di sini ya, cuy. Kurang malam mas, setan nggak punya shift kak, ya.